Mangkonyo, Pak. Iyo, jangan ado siko. Ini dio kau hasilnyo. Demam. Oi, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapo, Bang Afif? Biaso. Begadang terus. Padahal Bang ngajak begadang. Ai, nak gilo kau ah, begadang terus katek hasil, bini aku ribut. Mangkonyo kalu begadang, Bang, minum kopi Toga Mocha, jangan minum kopi hitam pahit sepanjangan. Woi, apo hubungannyo ah? Lah, kamu dak tahu, men kamu minum Toga Mocha, kamu pacak melu undian, Bang. Ado undian hariannyo, dapat hadiah 500 ribu untuk 10 wong. Hadiah mingguannyo, Bang, dapat paket umroh. Hadiah grand prize-nyo, Bang, dapat rumah sikok. Cak mano caronyo? Baca di caption bae, Bang. Lah, ini video iklan. Cak dak tahu pulo video kito diiklankan, oh. Buah mewah dibawa ke Rolari.